Ungu nih. Sabang B laguq. Sabang B. Langsung iya. Nah, ini karena kita in. Anu kan parah gitu. Dia Puma ngecen, nggih. Lalu nulungnya terus ini. Nah. Sangsi suruq ente tuh. Aran di iya. Anu tukang cat batas kini. Iya.